mchele Jozemba Chinakumana njokwawa La fote limakwana Dunga zembe bitsale bwanji Patiko pakibe jinsi Last week in La Forte kumwamba kumakhala chimwemwe ngati nkhosa imodzi yotayika yabwerera zoonani ngati mwapulumutsa moyo wa munthu mmodzi Yehova amakondwa nazo kwambiri tikuthokozeni udabanda mwapaderadera chifukwa chobwereranso munaona kuti no sinnachite bwino pamaso pake pa Yehova koma ndibwererenso ndinda namba yanu nampasa ndine ndi baba itu ndi mnapanga bwanji wamina kosa ndi msamba kana tizibisa kuti muimbidwa phone inangona kuti zabwino bwino ndi munamuzo tu Namuza tilibi ine namva kalekale zokuti kuna miyango kuno muliwo ndemuloze maleka ndisiya unikafika kwa mkazi kwa ndipita kwake kwa mkazi ko ndifo chake ndemwayimiranja baba tiyeni tu kwa mkazi ko ndikamuona ndisipita kwa mkazi tiyeni mukuzi wenu mesa mwanena zokuti mukupita ku plot ndi apa ndi ku plot akupasilani seweroli ndi a Intelligent Systems and Guard Services ene yake pa nkhani za chitetezo. Zetaza tinapanga mistake yaikulu banjeso papetu yotani amweni kuti ndakumana nawo dzana ndi akundiuza kuti Miki kaja kuti simunandiponyere ndikoza kuti sizinalowo wetu akuti Miki ndimakukhulupirira ndi kwambiri musandipange zimenezo ndoti bwanji ati ndalama mulandira kalekale ine ndalama mukalandira anazowa bwanji kuti mulandira mapipi tatu aja amafikira kwa iwacha ujineyo kuti message mwakuti akuti ndaona china chonse siku imene munalandira nthawi zonse ndikuziwa kina kona kwapanga convince ndilapa paitu hayi nkoni nkhani ndikuti ndalama chete nazaonjezera kuti ku mission imene mwatipasa ya mankhwala ndiye ndikuona ndimatandika kuuza mwina mudandaula ali ayi kumayankhulana anthu chete kumayankhulana ndenda panga convince muno bwino mutalo ndopeza aya mwene ndi jaso ya kuphalombechi waizo ya junior pharmacy imene chalo naliwo ayo kala serious mutamufuna katundu ndi customer wawo mutamufuna katundu ndi mamuti papetu chatimbire anangompasa namba ya munthu uja ala taimbire na Mungu wawo zotufuna mankhwala akupasa ni magayizi ndizo kuti ngadiwa akuituluka sakuituluka papetu chanda bwino kumana mufika ngontenga bwino papetu ngontenga bwino zimene akufuna mukampangira monga apo ndampanga kumvisi kuti ndalama tinagwisa ntchito mako ndana ndimvesesa kumana ngondoza kuti muzimasuka muziyankhula ndezo ndamponyera 40 million yes around 50 level 50 novanoka okay era nza popo nza muno bwino ndi uyu yafunika ukuthi samali naye ku business iyo kwambiri sifati tine kati samali bwino tisokoneze ubongo ya akwenda kontra zake zonse ndesi uje ni magazine mupitisano katunduchi magazi kupemba jada kufuna antibiotics nemesa mlina alipojipa afuna mbili kwa mbili afuna mbili almost atotenga half container zisavuti container na matibwera wiki ino ibwere ndi mmene mumu antibiotic akamwambiri ndi ande nza popo ndi muzo mukaka supply sira afuna katundu mbili akangofika basi tufanye tufuna ndalama kwambiri basi haza popo ndipo nabaza bibi yangu zilibati simwasiana basi funa ndugu yangu besa ndukufusa nangayo kundifusa kuti bibi yangu zilibati ukunatira bomba kuma kupitiza sokuti simwasiyana soza kuti ukunifuza ukuziyanka soeka mufuna tasiyana kulinga mufuna mutasiyana ndifuna mutasiyana mwana ngofusana watu sinaanza kuswambama yote soza nifuna sasa maziwa bwanji pazankazi uyu boka ndoma nditenga mukundira sasa sima njeza bwino taka miranda tamfana tigwenda bwino okay ndisapobonga namavana zakusangalasa kapena kunyasa asukiza ndisangalasa sinasangalasa ndilimene makhalira basi nakazi ndikunziwa uzanziwa kumazi boboa papa bwinaweza kuyenda bwino songalikale muchi ndizapopo lero ase mase bwana ase mfano kwatire ufuna kwatire upange chibwezi ndikwatire ungofika kwatira la nangasowa mfano filia anamba chibwezi na ukwatira mpuzire ngati mene napuzira chakira mkazi ndo ndinapuzira kale kado yake ndikuliziwa umane wa masina moja ndani wa masina ayo ndiye wote nkazo wa masina ifani ngozipaka paka chani imene wathamangira masina ndikalipa nkazo wa masina se kwena kukwatira ifani ukakwatira nene ndikuona ngati nayo ndikhala pantendere kwambiri bwanji basi uzisiya kukamba zaini sasa azikapanga za mkazi wake yuma siya tuzako ru makamba za mkazi wake zase ndio ukwatire di zono wabangisango cha bwino makenza sauti tano onjito anga chipi
nimeona ngati chochua vuto lachati yoyetu umaza ndifusa maganizo uzitamvika kale ndikale imene chero ndilini ndikale imene olesa kuziwa yomwe kuchimiraka simawa kwandali kwachi hayi sizinachitikepo zimenezo ndiye iwe kundifusa maganizo kamene kundusa ndikufusa maganizo akumene ndikuona ndi maganizo abo ndapo wanevise muno chandowala ndioneka bwino koma angosowa kuti chisamaliro mama zinaoneka songa ndikamwana nthawi zina chani umphunzitsa munthu amaphunzitsa alese yonse unali mwana unachita kulo kuzafika pamenepo ndi ine ndi advise kuti amecho mtenge ni mkazi wabwino kwambiri tipange promotion achoke vuwa ntchito abwebwe mjiwa achoke chipinda chinachi apite chipinda chinachi matrasi achitike kumano tengani mwana uja basi mukupanga madongosolo mmene zimakhalira sinakasema mutenga mmene mukhala naye muja mukeneka mupite kwawo chani kuti mwana ende kumkwatira koma ndi wabwino mwana uja sindikuziwa chikhalidwe eno chikhalidwe chapopo chabwino bwino nomakhala pakhomo ene ngakhale sindikhala pakhomo kamwe samwana ndakhala naye nthawi itali ndakhala naye nthawi itali kuli anyuche kuli bwana ake akadzi acha khalidwe yake ndikulidza ndino anthu akupaza apo kana advise yanji apart from ine kumbali loti ndangomfusa fazala wantchito wanga uchi ndiri zimaonesa zingoti fazalaso kumadyerera somaso chipi ndinotengana ndi fazala hayi sisingati apo ndi nthamangisa fazala ndamangisa fazala ndi ku office kuchandina ulija ya office ine magadi nanga swambo kundilowerera akulowerera za nyumba yendo wabageti afuna zilowa za nyumba nasopana komano ineyo advise yanga ndimeneyo pakaneza mwana uja ndokongoka kwambiri okay kabwino ndi zapo ivinso anthu saza kuyamikirani kuti amakamba chisankho chabwino kusiyana ndi azimaya ungoyendayenda wauziwa kale tawuni uyu sina kamukha kuti mukumphunzitsa china iso ntawo tengana mino cha komano ndi uje ndifazala zapasana ulemu Inje, uzalo. Wakuoneka mnotu, unakaziwa kuwala kwa nyumba kumezi. Ni mjengo omwe wakwelelana. Ayo saenda, tafika tukikhale pakuendeka. Ndikasuzumira mwaliwa. Koma moyo ugenda bwanji zanga ugenda wasowatu ndilipo mai ndilipo ipandika kukusisa ninjibani yatongotulukira ndimene apentamu sinanga makanga udetu tikumaonekera ndati odi ningotikola timeti ayi kuoneka bwino yawala koma mene yawala chonchi mubasito ayiwonjezeraso pamepo ando ndinayo zawo ziloke nanga vekingopita ndukuza ayiphamika pamepo nyumba mwalandira lendo kwabweratu ana azibayanga kumuzi kusena alemba mayeso aiti enatu levachera mango waponyaponya pitani kwakuti ndati ayibwerani kwanti anu sanalabwisa nanga nyumba imakulatu angoti gugulu so akuthamangisa ife ndosachedwa tunaye iwe suna wasowatu sumandiyendera bwanji chakutuzesa ndichani naye zikole bwanji ndi anthu ake bwanji so mali sakunamize ndibonapa peri mapanga chibwezi mapanga chibwezi ndiyeno tosayembekezeratu munthu oti kumazoti wakale munthu ukumudalira kuti zonse zako zathira pandani paiyeyo munthu tupanga naye chibwenzi kumusa kuti tipite kwanu samakanatu mapita umaziwa ako koma kuti ukapita kwawoko mwapesa nyumba muli anthu anyamata kuyenda gemu chanja mumasobe anyamata macheza anyamata kupita kumene kucha so inezi maninya samova ndi munthu wapitira munthu yokuti ukwachisina ukapesa zinasungacheze munthu momasuka tafika umene kuja nebasi namba kukambia nono da kusuwa chani ine ndifuna kuti usamuke kapena yaya azinzakowa asamabwere usamakhale nawo apeze nyumba nakhala kuti ndikugwizana zinthu zija zimayenda bwino basi siku limene anabwera tati tikupitiza conversation yathu yomwe chomwe tinasiya siku lina lino zosamuka zija zili pati usadandaule andisamuka zinalipolani kuti akaonekere kwathu niso ndikaonekere kuti zabanja ndiye kuti anthu fere takula tadiraso nthawi yaitali amwali simungakhulupirire bwanjiso tili nkati onena kuti ndisamuka tulukiranitu munthu ammayi anangoti bambo ake apuli anangoti bambo apuli ine ndimaonangera kuyankhula ndi munthu oti mwina angodusa bambo apuli anali chibwezi chakocho
ndenda ngofusa ndi college nda college mamuna ibwenzi ijeni zinake ndi college bwenzi changale nangoti college anangoti tikampirani nibisadi conversation ija inasinta kugamba mnena de mabenti nyumba jefunikira majina ambabenti awiri chancha waichola mkazi wake uchawabwera ine dada iyo nkhali siri kwambia natu imene tanduzani zikuchitika chani apa chuchitika ndichani kazi anangoti wesita kukhuza ambeka akuna wezeka kuti pamene paja kangatiramba kulimba nalo ni mkazi uja kazi charu mavuvu iyayi mwanango ndi akuti munthu uyo ni mamuna wake yesana akuza kuti munthu uyu ndiokwatira nindata pakuti ndimazoni ndiokwatira ndipanopa sindikudabwa so panangoti andi kuti kazi uja ndiuti ndi amene iwe inali odabwa wamvesa ineyo thupi langa linangozizidwa ndi hobu yonse mwene ne amandipasa ndimene zinachitika apa pasi ineyo zosayembekezeka ndewati mamuna ezinakenda ndi college ndi anangoti basi tamba kwangela college yo tinkati kuti tikukokera tifa mati anyamulana asipere nandisepa ndati kunama tiyo sungachoke panopa ndikangatiupangana ngati ukanganirana kunduko college ja mita kutawa anathawa ine kundisepa pakine ndingukhala kakasi koma ndikuseka kalisa iwe college ooneka bwanji wanye kadi chonje oyera amakhala kuti kusingwanga umuzo iwe ukumbukira ndinakuza za sister wanga ndimakhala naye kuno Gertrude ndinakuza zonazo kuti nthawi aka ankafuna kuzipha nabwera kunoko kufuna kuzipha mamuna ake analinda mamuna ake analinda college amene uja sister wanga ndikumuziwa anabwerapo so pakhomo panga pano kuzamufuna Trudy nachita kuyenda chothamangisa namuzanda tino pakhomo panga pano musazabwereso ankathetha ndi Trudy amene uja kumakhala ngati mnyamata wabwinobwino Trudy anachoka kuzomba uko kubwera kunoko anampeza mkazi wake anakafuna kukazipha uko mwana chifukwa cha mamuna amene uja college mwende wandina misanthawe yaitali komanda seka komaso utama china tinene chilungamo papa tinene mopa mulungu iwe college kuti umathera naye kuti unali ndi serious ngati mwe kunenera papa mkuti mpaka mufuna mukhale pa sit down bwino nenazoona komanda seka nena chilungamo kuberedwa nkopya ndipo kumapweteka kwambiri munthu umavutika kugwira ntchito kwa nthawi yayitali kuti upeze katundu ndi wina angobwera nkuzakubera zonse mkanthawi kochepa musadikirire izi kuti zikuchitikireni tetezani mioyo ndi katundu wanu ndi intelligent systems and guard services tili ndi magadi ophunzitsidwa mwaukadaulo odalirika komanso odzipereka kuteteza nyumba mabizinesi maofesi ndi malo ena ofunikira kuphatikizapo timayikanso ma alarm systems cctv cameras ndi njira zina zamakono zotetezera miyoyo ndi katundu musasiye chitetezo mangozi sankhani akatswiri wodziwa ntchito tiyimbireni foni pa nambala izi 083 865 075 kapena 093 865 075 intelligent systems and guard services eni yake pangani za chitetezo chifunire ndinachifunira yulipo ndi ndani weso ndizoene iwe sekondala kuzira ti sunge etu ndilipo ndikale ndipo kwambiri ndalisema kuzindikira atu ayi bwa asikana mwanenepa ndanenepa abwanali rawo mtendere wakupanikizani ndine mayi bwanali ayi ambuye alemekezeke yarife ndangomvali kuti nali munakwata ndabusa ndipo ndenkhaniyo ndiona inu ayifeniyo ineyo inde unasinte kuli mulungu kunjako kuli mulungu wazatheka bwanji osintha nyengo yes etu sono yoga nkhoti ndinasintha ndinalotani iwe umakumbukira kuti kusekondari kuja ife tili form 4 yomba mabwa form 1 koma skulu yonse inakita zonse paskulu pabwera ndani chifuni amwali mwana wokwana amwali tinasintha tsono ni mayibusa mayiprofit mpingo wake ya
Miracle by Force International Ministry. Unama. Ndukuza. Ndukuzi watu mpingo mene ni mpingo waukulu kwambiri. Ndipo kwambiri ndi mpingo ndithu waukulu. Ne ineyo kulingati ku branch mpingo wanuko. Pasangoti branch chabe. Ndi mpingo ndithu waukulu. Amuna konda. Ndi Prophet J. Prophet J nukaziwa amaoneka pa TV ndi omweyo ndithu Prophet J. Watu ngati wasintha leo kusintha ndiyo. Tazisiyeni zimene zakale tu zinapita. Kwa inu munasinthadi? Zinasintha zakale zinapita. Pano tayamba moyo wina. Tu. Mwana uchali chikwana manaza ndi ayi kwabwera maibusa. Inde. Maibusa alo. Inde. Maibusa nyuka manya maibusa chikhale apo. Maibusa ndaliso. Yeye maibusa ndabwera inu mavuta ngai. Ama nena ineyo. Mai nezitu zimasi. Ndipo kwambiri. Ati mene tinalili dzulo lero. Zimakhabe zosiyana. Kwambiri. Atofe tinakula tinayambaso kuganizaso mosiyana. Mosiyana tu. Inde. Ndikakumbukira ku school kuja kufika nyimbo nayo want to be naked. Iwe choka. Nawe zono zasinta. Pano ni nyengo nthawi ina. Zinthu zimasi. Timakhandi thunda zima ikukumana, walimbikitsa kupempherera mabanja akakhosweka. Ndithu Mulungu akuchita zazikulu. Amen. Moti weso tsiku lina uzabwere ndithu kunyumba kwanga. Ndikuti ndimakhala tu konkuno kuna miyango. Pantunda apo kufupi ndiko na Easy Primary School. Usere kwakeko. Moto zangu ndiyimbira phone. Uzandimbira phone? Uzandimbira. Ndo ndibasana. Ndo basana mpala. Ndikuyendera ndikakuyendera iwe sozindende. Tiziyenderana ndithu. Nyumba kwanga uzaziweko, ineso nyumba kwako ndizadziwako. Modi nemene namva urari chifunira kuna ndabusa. Nemene chifunira gamba. Anzake kusukuma nala nyamata okhaokha. Koma kuziwa chani? Mulungu ndo amakhani, Mulungu ndo odabwitsa. Komanso ndizi nsisi zake. Nthawi zambiri Mulungu amapulumutsa munthu amene akoneka otayikala. Nde munthu amene uja Mulungu akangofikira sakedo usintha. Ndimene ndinasinthira ineyo. Mungunama my prophet J. Izo. Prophet. Ndona nazana chisamba nama Sister Regina ndizoona sama nama ndizo. Kwa hiyo ndana abulisa kufundo imeneyi. Exactly. Kuti kuli magadi huku. Mukatenge magadi kuchani ku intelligent. Intelligent guard system. Intelligence system and guard service. Ya kumeneko. Nanga maina chizungu watu. Ndikuzani. Ndizoona. Bwaso zona kuti my prophet amudimbira phone kuti itabwerani. Ukutera kuyiwa jana zolowera kubacha. Kuse kumaganizo awo angaona ngati kuti mwina kunoko basi mwachizolowezi zoti sokuli magadi sana ziwe ndi pamene kutoka usiku timamva kakakakala panjapa ndino anatipasa malamulo kuti tikamva chilichonse tisamatuluke kufikira iyo atatipasa oda ifeyo ndiye ndafakakakala kumeneko panotu pali magadi okwanira atatu mwina simukuziwa ito sindikuziwa tili ndi mmodzi pamasana uyo Ndisi ndi awiri ausiku. Ndi ausikuwa. Ndi amene agwira nokumayi. Kuti kwagwidwa. Tu. Kuti kondamva kakakaka. Konda hano ndizuke. Ndazuka. Azasusumira pa window. Ndona mugwira munthu akumenya. Ndi amene amandimbira phone bwana tatulukani. Panja apa tagwira chani? Okuba. Ine zili choncho apolisi. Usiku omwe wanabwera apa chikunda kuntenga ndikupita naye pamene kumene koko ndiko invest donana kuti waulula kuti ati alipo anthu okwanira mwina 10 kapena 15 koma ina watangoziwa kuti zawo iwagwidwa anathawa koma awachula maina komano palipo sebene paonongeka Sister Regina amene wa intelligence system and guard service ndi anthu oziwa bwino ntchito yawo sikuna bebe palibe chilichonse chimene chasowa olo chimodzi ameni twabusa ndipo ino prophet asa ndikukuza ndi zimene Mulungu wachita nditu chipandaraza nisika naziwa sili nakadziwa ndeno mukuona bwanji kuchechi kuchaso kufunika mmozi Sister Regina mmozi yayi mmozi yayi koma ngati atakhala address follow kupangira kunena kuti ena azikalate ena anaiti komanso Sunday service paja kumene kuja kwakhala kubwera madandaulo na kuti akhristu akuchulukira kuberedwa mafoni kumabwera ambeno kanga kuti akubwera kusapemphera zili mbava ndiye kuti tichepese zimenezi kuzikhalaso ena amene wa azikhala civilian tizingwaziwa ino ndini kuti
agadi atwaja ndi yawo agadi atwaja ndi yawo azikhala kuti ali ndi maidi yawo koma asunga mkati sazionekera akamabwera tizikhala nawo chimodzimodzi azikhala chimodzimodzi ndi mmene ali sangakhalire kumpingo pamene uli mwaganiza bwino ta profit chitetezo ndoti chilipo penepo kuti kutonzero izi nazitenga konko azasundemo kunjoya kunjoya ndi chani mayamikira zinthu zina zimunthu kakhauduli pabwino koma nawo china chicho chingwenda miyanga tavyeta zimene mwenda bwino kanosema bwanchini vanhu mapisa ponona muchita kuvala bwino kuchena katambenukani yaile mwachena mandivaliratu bwino nkhanicha ndiona nkhanakesweti nde ndiona nkhanicha mukudya bwino kwambiri nkhanake tami chipi chipisi nkhani zobisa swezi tazunguyambika mungadalisa pamenepo chaka chinocho utele ndokati kunjoka yuku ulime chibwezi ulokanthauza kuti chani achipi zizobisa izi munthu mungu akadalisa makhawadi adalisa basi ugwirisisepo kwambiwa usalolo duni aliyeseso akulande atomwe imene wondi wako usatuluka moso ya nyumba mene muchamwapa pamene wafika iwepa yorusenze uratoza chani